Bienvenidos al canal. Hoy comenzamos una travesía literaria apasionante con El rey se divierte, una obra maestra de Víctor Hugo, escrita en 1832 y prohibida en su estreno por considerarse escandalosa. Sin embargo, bajo la máscara de escarnio y sátira, Hugo nos presenta una crítica mordaz a la frivolidad del poder, la corrupción de la corte y la tragedia del hombre que, pese a ser bufón, es también padre y víctima del sistema que entretiene. Esta historia se desarrolla en el corazón del Renacimiento francés, donde el rey Francisco se divierte entre conquistas amorosas, mientras su bufón, Triboulet, siembra el veneno del desprecio, la burla y la destrucción. Pero la vida le tiene preparado un castigo que lo hará comprender que la risa no siempre salva, y que la maldición de un hombre justo puede arrasar hasta el alma más endurecida. Ahora, sin más preámbulos, comenzamos con el primer capítulo. Capítulo 1. El festín del poder. Noche de gala en el Louvre. El salón resplandece con luces, espejos y murmullos de seda. Damas y caballeros danzan, ríen y coquetean bajo la mirada indiferente del rey Francisco quien parece más interesado en el juego de la seducción que en el gobierno del reino. El rey, vestido con lujo, habla en voz baja con la Tourlandry sobre una joven que le obsesiona, una dama desconocida, sencilla, pero encantadora, a la que ha visto en la iglesia cada domingo. Nadie sabe quién es. Vive cerca del palacio de Cossé. Siempre va acompañada de una anciana vigilante. Rey, sonriendo. La persigo desde hace 2 meses. No me rechaza, pero tampoco me concede nada. Tiene esa luz que no enceguece, pero que te guía. Entran los cortesanos. El aire se llena de risas vacías y cortesías peligrosas. Entre ellos, se abre paso el bufón del rey, Triboulet. Jorobado, cínico, cruel. El único que se atreve a decir verdades, con el disfraz del chiste. Triboulet, con sarcasmo. El misterio es el abrigo más cálido para los pecados del amor, majestad. Todos ríen. Nadie sabe cuándo habla en broma, o en serio. En otro rincón, Madame de Cossé, hermosa y refinada, es cortejada por el rey. Su esposo, celoso y humillado, observa desde la sombra. Nadie le presta atención. Todos siguen la risa. Todos temen al bufón. Triboulet, a Cossé, provocándolo. Tenéis barriga de juez y alma de cornudo. No os falta más que la cuerda. El rey ríe a carcajadas. Pero en la sala entra un hombre inesperado, Saint-Vallier, el padre de Diana de Poitiers, quien, tiempo atrás, fue perdonada por el rey a cambio de su hija. Saint-Vallier, firme, sin temblor. Vengo a deciros que os equivocasteis. No al perdonarme, sino al ensuciar el honor de mi hija para hacerlo. El silencio cae como un velo sobre todos. El viejo lanza una maldición. Saint-Vallier. Que la única flor que aún cuida ese bufón sea arrancada. Que el rey sufra en carne propia lo que causó en otros. Triboulet, entre la burla y la inquietud, intenta hacer reír. Pero por dentro, tiembla. Esa maldición no es solo ruido. Es un presagio. El capítulo cierra con la promesa de venganza, y con una frase que lo resume todo. Marot, en voz baja. El rey se divierte, pero el destino ya no ríe. Capítulo 2. El secreto del bufón. El salón del Louvre ha quedado en silencio tras la maldición de Saint-Vallier. El eco de sus palabras retumba más que la música. Que el bufón pierda lo que más ama. ¿Pero qué puede amar un bufón? Un hombre que se burla del dolor, que aplaude la ruina ajena, que sirve de distracción a un rey libertino? Pocos lo saben, pero Triboulet guarda un secreto que es su único tesoro, una hija. En el otro extremo de París, en una casita oculta tras los muros de un barrio modesto, una joven de rostro sereno y mirada limpia espera. Se llama Blanca, aunque Triboulet la llama simplemente mi niña. Vive encerrada, protegida de todo, ajena al mundo de la corte. Cada tarde, Triboulet acude a verla. Se quita el gorro con cascabeles, el sarcasmo, el veneno. Y allí, en ese hogar escondido, se convierte en algo que nadie creería, un padre amoroso. Triboulet, acariciándole el cabello. Eres lo único que me limpia, hija mía. En la corte río, pero contigo, respiro. Blanca, ingenua. ¿Y por qué no me llevas contigo, padre? ¿Por qué me escondes? Triboulet, serio, bajando la voz. Porque los lobos se comen a las palomas. Y tú eres Blanca, hija.
Eres lo único que no mancha el barro donde camino. Pero Blanca guarda un secreto también. En sus paseos breves a la iglesia cercana, único sitio al que se le permite salir, ha conocido a un joven. Alto, gentil, de palabras dulces. No sabe su nombre. Él dice ser estudiante. La ha mirado. Le ha hablado. Y le ha hecho soñar. Blanca, sonriendo. Tiene los ojos del cielo antes de llover. Me ha dicho que me ama. Tribulet no lo sabe. Pero ya se ha sembrado la semilla de su ruina. Esa misma noche, de regreso al palacio, el bufón se encuentra con un grupo de nobles conspiradores. Monchateau, Cosé, Vitry. Todos hartos de los abusos del rey y de la lengua afilada del bufón. Deciden vengarse. Uno de ellos propone un plan: seducir a la hija del bufón, si la tiene. Al principio dudan de que tal criatura exista. Pero un espía confirma haber visto a una joven de belleza insólita, siempre oculta, siempre sola. Cose, con sorna. Si el rey puede tener hijas ajenas, ¿por qué no tomarle la suya al que más se ríe? Los demás ríen. El plan está trazado. Mientras tanto, en el corazón del palacio, el rey Francisco y, aburrido del juego con Madame de Cosé, pregunta a Tribulet por la joven de los ojos graves, la que ha visto en la iglesia. El bufón palidece. Tribulet, intentando disimular. Majestad. París está lleno de fantasmas. Y no todos son para cazar. Pero el rey sonríe con picardía. Ya ha mandado seguirla. No sabe que es la hija de su propio bufón. En las sombras, los destinos se entrelazan. Un padre que esconde. Un rey que desea. Un grupo que conspira. Y una hija que, sin saberlo, camina hacia el borde de un abismo. Capítulo 3. La trampa de la inocencia. La noche cae sobre París como una sombra espesa. Las calles se vacían, los ecos de las risas reales se apagan, y en las esquinas más oscuras, los hilos invisibles de la venganza comienzan a tensarse. En su habitación oculta, Blanca borda en silencio. La llama del candil apenas baila. En su rostro hay algo nuevo. Esperanza. Desde hace días, sueña con los ojos de aquel joven desconocido, con sus palabras suaves, con su promesa de volver. Blanca, en voz baja. Me llamará por mi nombre, y no tendré que esconderme más. Pero ese mismo joven, el que se hace pasar por estudiante, no es quien dice ser. Es el mismísimo rey Francisco y, disfrazado de ciudadano común. Fascinado por la inocencia de Blanca, ha decidido conquistarla sin revelar su identidad. No por amor, sino por capricho. En la corte, Tribulet comienza a sospechar. Ha visto las miradas del rey. Ha notado que espías merodean la zona donde esconde a su hija. El bufón ríe en público, pero en privado, tiembla. Tribulet, a sí mismo. Si descubren su existencia, si el rey la ve, si ella cede, todo se acaba. Decide actuar. Llama a Saltabadil, un sicario callejero de confianza, conocido por su silencio y su eficacia. Le da instrucciones: vigilar la casa. Nadie debe acercarse. Nadie debe entrar. Ella es intocable. Pero ya es tarde. Esa misma noche, los nobles que desean burlarse de Tribulet ponen en marcha su plan. Han descubierto que Blanca existe, y que el bufón la oculta como si fuera un secreto sagrado. Con máscaras en el rostro, se organizan para raptarla. El plan es sencillo. Uno de ellos fingirá ser su amante. Los demás, disfrazados de sirvientes, se llevarán a la joven bajo engaño. Monchateau, con voz baja y sombrero encajado, dice: Monchateau. El bufón nos ha hecho reír demasiado tiempo. Ha llegado la hora de que el chiste le duela a él. Esa misma noche, Blanca escucha una voz junto a su ventana. Voz. Blanca, soy yo. El joven de la iglesia. He venido por ti. Ella, inocente, abre. Y en segundos, es envuelta en una capa y sacada a la calle. No grita. Cree que es amor. No sabe que es una trampa. En la calle, Tribulet, ajeno a todo, camina con paso apurado rumbo a su refugio. Lleva en la mano un documento falso. Pretende trasladar a su hija a otro lugar, lejos del rey, lejos del Louvre, lejos del mundo. Pero al llegar, ya no está. Tribulet, abriendo la puerta. ¿Blanca? Hija. Blanca. El silencio le responde. En el suelo,
La cinta que ella siempre usaba en el cabello. La ventana abierta. Un aroma a perfume ajeno. Tribulet, temblando. No. No me la han quitado. No pueden. No tienen derecho. Y entonces lo comprende. La maldición de Saint-Vallier. La burla de los nobles. La sed de conquista del rey. Todo ha caído sobre él, y sobre ella. Tribulet, arrodillado, en lágrimas. Oh, Dios cruel. Me hicieron bufón, y ahora me hacéis padre sin hija. ¿Qué os queda por arrebatarme? En ese instante, Tribulet deja de ser el bufón del rey. Y nace el hombre que, desde ese día, buscará venganza. Capítulo 4. El precio de una carcajada. A la mañana siguiente, el sol asoma tímido sobre París, como si también temiera iluminar lo ocurrido. En su modesta vivienda, Tribulet sigue inmóvil. No ha dormido. No ha comido. No ha reído. Su risa, aquella carcajada famosa en la corte, ha desaparecido. Tribulet, en voz baja. La maldición se ha cumplido. Y ni Dios ni el diablo han hecho nada para detenerla. En la corte, en cambio, todo es regocijo. El rey Francisco y presume su hazaña entre sus cortesanos. Sin saber aún que la joven que raptaron es la hija de su bufón, se jacta de su astucia. Rey, sonriendo. La joven cayó como fruta madura. Un nombre falso, una promesa de amor, y la ventana se abrió sola. Los nobles ríen. La diversión sigue. Pero en el corazón del bufón, una tormenta crece. Ese mismo día, Tribulet se dirige al Louvre. No con la espalda encorvada de siempre, ni con sus campanillas tintineando. Esta vez camina erguido, con los ojos encendidos por la rabia. Al llegar, busca al rey. Lo encuentra rodeado de aduladores. Ríe, como siempre. Como si el mundo fuera suyo. Tribulet, conteniendo la ira. Majestad, debo hablar con vos. Rey, aún riendo. ¿De política, Tribulet? ¿O de mujeres? Tribulet. De dolor, señor. El rey frunce el ceño. El bufón no suele hablar así. Tribulet se acerca. Su voz es baja, pero cortante. Tribulet. Habéis robado una flor sin saberlo. Y ahora que la habéis pisado, su perfume os alcanzará. No sabéis lo que habéis hecho. Rey, confundido. ¿Qué quieres decir? Tribulet, con lágrimas contenidas. Que la joven, era mi hija. Silencio. Los cortesanos se miran. El rey se queda helado. Y por primera vez, parece humano. Rey, con expresión sombría. ¿Tu hija? ¿Blanca? Tribulet, asintiendo. Mi única pureza. Mi única luz. Y vos la apagasteis. El rey intenta justificar. Habla de disfraces, de ignorancia, de malentendidos. Pero Tribulet no escucha. Ha cruzado un límite interno. Ya no es bufón. Es padre. Es ira pura. Esa noche, se encuentra en secreto con Saltabadil, el asesino que alguna vez contrató solo para vigilar. Esta vez, le encarga algo más. Tribulet, con voz seca. Quiero que matéis a un hombre. Saltabadil, sonriendo con su cuchillo al cinto. ¿Nombre? Tribulet. Francisco de Valois. El rey. Saltabadil se detiene. Le mira fijo. Pero no pregunta por qué. Solo asiente. Saltabadil. Costará caro. Tribulet, sacando una bolsa de monedas. Cueste lo que cueste. Quiero que ría, una última vez. El plan comienza a formarse. Atrapar al rey cuando vaya a visitar a su última conquista, llevarlo a una taberna en las afueras, y que allí desaparezca para siempre. Pero lo que Tribulet no sabe, es que el destino no ha terminado su juego. Mientras el padre máquina venganza, Blanca, aún viva, aún confundida, ha sido llevada a una posada cerca del Sena. Cree haber sido salvada. Cree que el joven que amó vendrá por ella. No sabe que su padre busca asesinarlo. Y así, la tragedia se aprieta como un nudo invisible. Una hija que espera. Un padre que odia. Un rey que ignora. Y la risa, que ha dejado de ser inocente. Capítulo 5. Un crimen entre sombras. La noche ha caído sobre las afueras de París. La bruma se desliza sobre el suelo como un animal dormido, y en medio de ese silencio espeso,
La taberna de Saltabadil se prepara para recibir a su huésped más ilustre y más desprevenido. Tribulet, oculto en las sombras, ha organizado todo con precisión. El asesino ha prometido encargarse del rey Francisco y en cuanto cruce la puerta. Y Tribulet, que solía hacer reír a toda la corte, espera en la oscuridad, con el alma rota y la venganza en carne viva. Tribulet, murmurando. No será un rey quien muera, será un ladrón de hijas. En paralelo, en una habitación secreta en la misma taberna, Blanca, vestida con una túnica sencilla, espera. Cree que está a salvo. Cree que el joven que ama volverá por ella. Blanca, mirando por la ventana. Dijo que regresaría, que me llevaría lejos. No puede haber mentido. Pero al escuchar voces afuera, voces de hombres, de conspiradores, de cuchillos afilados, comienza a sospechar. Escucha el nombre del rey. Escucha una risa que conoce, la de su padre. Blanca, desesperada. Padre, aquí. ¿Qué hace aquí? Saltabadil, mientras tanto, afila su navaja. Tiene instrucciones claras. El primer hombre que entre por la puerta, será el blanco. Poco le importa si es rey o vagabundo. Su oficio no distingue coronas. Pero el destino, siempre caprichoso, decide intervenir. Antes de que el rey llegue, otro hombre entra en la taberna. Es un joven cortesano, mensajero real, que ha sido enviado para avisar que el rey no podrá asistir esa noche. Viste con una capa lujosa, habla con autoridad, y entra justo en el momento equivocado. Saltabadil lo confunde con el rey. Y lo apuñala. Tribulet, entrando justo después. ¿Lo hiciste? Saltabadil, limpiando la hoja. Ya no volverá a burlarse de nadie. Tribulet sonríe. Cree que ha vengado su honra. Cree que ha hecho justicia. Pide el cuerpo. Tribulet. Dadme el cadáver. Quiero lanzarlo al Sena con mis propias manos. Así se ahogarán su risa, y mi tormento. Saltabadil, con indiferencia, entrega el cuerpo envuelto en un saco. Tribulet lo carga con esfuerzo, lo lleva hasta la orilla del río, y se prepara para arrojarlo. Pero entonces, una voz lo detiene. Blanca, fuera de escena. Padre. Padre, detente. Tribulet se gira, perplejo. Blanca corre hacia él, pálida, temblorosa, viva. Blanca, llorando. No es él. El rey vive. Yo lo vi escapar. Ese que mataste, no era Francisco. Tribulet cae de rodillas. Deja caer el saco. Lo abre. Mira el rostro del muerto. No es el rey. Es otro hombre. Un inocente. Un error fatal. Tribulet, gritando al cielo. La maldición. La maldición. Saint-Vallier, has vencido. La tragedia se ha consumado. Ha intentado matar al culpable, y ha asesinado a un desconocido. Y su hija, la única flor que quiso proteger, ha presenciado todo. Blanca, abrazando a su padre. Perdón, padre, perdón. Pero Tribulet ya no llora. Ya no ríe. Solo calla. Porque hay dolores que no pueden expresarse con palabras. Capítulo 6. El bufón que ya no ríe. La orilla del Sena está muda. El agua golpea suavemente las piedras, ajena al drama que acaba de ocurrir. Tribulet permanece arrodillado, mirando el cuerpo sin vida frente a él. Sus manos tiemblan. Su rostro ya no es el del bufón, sino el de un hombre roto. Tribulet, con voz quebrada. Creí vengar mi dolor, pero he aumentado el mundo de los inocentes muertos. Blanca sigue a su lado. Aún tiembla, aún llora. Pero no se aleja. Aunque su padre quiso matar al hombre que ella amaba, aún lo ama, porque es su padre. Blanca. No importa lo que has hecho. Yo sigo siendo tu hija. Y tú. Sigues siendo mi padre. La frase atraviesa a Tribulet como un puñal. ¿Cómo puede ella perdonar lo imperdonable? Él acaricia su rostro, como si aún no creyera que esté viva. Tribulet. ¿Cómo puedes mirarme así? Yo, que quise matar. Yo, que me burlé del mundo, de la moral, de los hombres justos. Blanca. Porque te vi llorar antes que reír. Porque tu risa era tu escudo, pero yo conozco tu alma. Mientras tanto, en el palacio, el rey Francisco ya ha regresado sano y salvo. Ha oído rumores sobre un intento de asesinato.
Se ríe de ello. Como siempre. Para él, todo es un juego. Rey, a sus cortesanos. Alguien intentó silenciar al que más canta. ¡Qué error! Si yo muriera, ¿quién se encargaría de mantener viva la alegría? Pero el rey, en el fondo, no es tan ciego. Sabe que algo ha cambiado. Tribulet ha desaparecido. Y la joven, también. Las piezas encajan, y por un momento, el monarca se ve a sí mismo en el espejo, y no le gusta lo que ve. Rey, mirándose. Hasta dónde llega el daño que uno causa, cuando solo busca divertirse. Esa noche, Tribulet decide desaparecer. Ya no puede vivir en la corte. Ya no puede llevar la capucha de bufón. Lo que ocurrió no tiene marcha atrás. Y el mundo, tal como lo conocía, ya no existe. Tribulet, a Blanca. Nos iremos. A un lugar donde nadie sepa quiénes fuimos. Donde tú seas libre. Y yo, silencioso. Blanca. ¿Y si algún día quieren reír de nuevo? Tribulet. Que lo hagan sin mí. Yo ya no sé reír. En las semanas siguientes, padre e hija desaparecen del mapa. Se rumorea que viajaron al sur, que se refugiaron en un convento, que él cambió su nombre y que ella volvió a cantar como cuando era niña. Pero nadie lo sabe con certeza. Solo queda la leyenda. La leyenda del bufón del rey. Del hombre que se burló de todos, hasta que el destino se burló de él. Y del amor de una hija que, aun en medio del dolor, eligió perdonar. Capítulo 7. Sombras del pasado. El silencio del exilio se ha vuelto costumbre. En una aldea lejana, entre caminos polvorientos y campesinos que no hacen preguntas, Tribulet y Blanca sobreviven. No son padre e hija a los ojos del mundo. Son simplemente el viejo enfermo y la muchacha callada. Pero lo que no dice la lengua, lo recuerda el alma. Tribulet, cada día, se sienta frente a una pequeña ventana de madera y mira al cielo. Sus manos, que antes se agitaban en gestos burlones, ahora solo tiemblan. Tribulet, pensando. ¿Puede un hombre vivir sin reír? ¿Puede sobrevivir a sí mismo, cuando ya no se soporta? Blanca, en cambio, florece. Ha comenzado a enseñar a leer a los niños del pueblo. Canta en la iglesia. Aunque sus ojos aún guardan la sombra de lo vivido, su voz vuelve a tener luz. Una tarde, mientras Blanca recoge leña, un viajero se detiene en la aldea. No parece comerciante ni clérigo. Viste con elegancia discreta y pregunta por el hombre encorvado que llegó hace unos meses. Es un mensajero del rey. Ha sido enviado en secreto. Rey, en carta sellada. A pesar de lo que ocurrió, deseo saber si vive. No por justicia, sino por memoria. A veces, el bufón nos hizo reír, otras, pensar. No tengo el valor de juzgarlo. Pero deseo saber si aún respira. Francisco. El mensajero observa desde lejos. No se presenta. Solo anota. Ve a Blanca cantar con los niños. Ve a Tribulet inclinarse para cortar flores, y comprende. El castigo ya ha sido ejecutado. No hay necesidad de añadir más. Vuelve sin responder. Esa noche, Blanca encuentra a su padre mirando el reflejo de la luna en un balde de agua. Blanca. Padre, ¿aún pensáis en él? Tribulet. No. Pienso en mí. En lo que fui. En lo que permití que me hicieran. Blanca. Pero sois diferente ahora. Tribulet, negando con suavidad. No. Solo más silencioso. Lo que uno es, no cambia. Solo se calla. Pero ella no lo deja caer en esa oscuridad. Lo abraza. Y por primera vez en mucho tiempo, él no se aparta. Los días siguen. La vida, aunque simple, empieza a parecer verdadera. Tribulet cultiva un pequeño huerto. Blanca cocina para los niños del pueblo. La gente los acepta, sin saber del pasado que esconden. Hasta que un día, un juglar llega con noticias de la ciudad. En la Plaza Mayor se representará una comedia, escrita en burla al viejo bufón del rey. Una sátira cruel. Todos ríen con solo escuchar el anuncio. Tribulet, al enterarse. Ríen, de mí. Blanca. No saben quién eres. Tribulet. No importa. Siguen riendo. Por dentro, algo se retuerce. Pero esta vez, no hay venganza. Solo resignación. Tribulet. Si he de ser recuerdo,
que sea en carcajada. Mejor eso, que el olvido. Y en un gesto que nadie espera, Tribulet toma el gorro de bufón que había escondido en un baúl. Lo coloca sobre la mesa, y lo quema. El humo sube lentamente. Y con él, se va la última risa falsa. Capítulo 8, donde el amor resiste. La aldea ya no es solo refugio, se ha convertido en hogar. Tribulet, aunque marcado por el pasado, ha logrado encontrar una rutina. Su huerto crece. Sus manos, aunque torpes, aprenden a sembrar sin destruir. Y Blanca, cada día más libre, ríe de verdad. Pero incluso en la paz, la memoria no duerme. Una mañana, Blanca encuentra a su padre escribiendo en una hoja vieja. Es la primera vez que lo ve así, concentrado, callado, como si estuviera dialogando con un espectro. Blanca, con suavidad. ¿A quién escribes? Tribulet, sin mirarla. A mí mismo, antes de que te conociera. Ella no insiste. Deja pan y fruta a su lado, y se marcha en silencio. Esa carta nunca será enviada. Es solo una confesión. Una forma de liberar lo que nunca dijo. Fui bufón del rey. Fui veneno disfrazado de campana. Reí cuando otros lloraban. Hasta que me tocó llorar a mí. Hoy planto tomates, y cada surco que abro parece una tumba donde entierro un error. Pero cada hoja que nace, me da un poco de redención. En el pueblo, los rumores siguen. Algunos dicen que el viejo encorvado fue clérigo caído. Otros, que fue soldado de una guerra sin bandera. Nadie imagina que tuvo en sus manos la risa del monarca. Una tarde, mientras recolecta flores con unos niños, Blanca recibe una carta anónima. No lleva firma, solo un sello real, el escudo de Valois. Dentro, unas líneas breves. No busco tu perdón. Solo deseo que vivas como mereces, lejos del ruido que destruye. Tu sonrisa fue lo único verdadero en una vida llena de máscaras. Ella sabe quién la envió. No lo dice. No la rompe. Solo la guarda. En el fondo de un libro. En el rincón más secreto de su corazón. Días después, un viajero llega al pueblo. Trae consigo partituras, noticias y libros. Entre ellos, un volumen delgado, sin título en la portada. Dentro, una obra de teatro. El bufón del rey, escrita por un autor desconocido. Blanca lo hojea. Reconoce nombres disfrazados, escenas que vivió, frases que aún le duelen. Se detiene en un diálogo. ¿Qué es un bufón que pierde la risa? Un hombre. Ella lo cierra. Respira profundo. Y esa noche, frente al fuego, se lo lee en voz alta a su padre. Él la escucha sin interrumpir. No asiente. No niega. Solo aprieta los puños, y al final, sonríe. Tribulet, mirándola. Tal vez reír no era mi mayor talento. Blanca, acariciándole la mano. Tal vez amarlo fue, pero tardaste en notarlo. Ese momento, tan simple, es la redención. No hay corte. No hay corona. Solo un padre y una hija, reconstruyéndose. Y mientras afuera la lluvia acaricia los tejados, adentro se escucha el sonido más poderoso que puede tener una historia como esta. El perdón. Capítulo 8. El eco del crimen. Han pasado días desde que Tribulet arrojó al río el cuerpo que creía del rey. Pero ahora sabe que no mató al culpable, sino a un inocente. El crimen que planeó con rabia lo ha golpeado con doble filo. Desde entonces, el bufón no duerme bien. La imagen del rostro sin vida, del error irreversible, lo visita cada noche. Y junto a esa culpa, está Blanca, viva, dulce y más silenciosa que nunca. Tribulet, en su mente. Quise vengarte, hija, y lo único que hice fue manchar tus recuerdos. Blanca, por su parte, no lo condena. Pero algo ha cambiado. Su mirada ya no es la de la niña ingenua. Es la de una mujer que ha conocido el dolor, y ha aprendido a soportarlo. Una tarde, mientras ambos están en casa, llega una noticia del pueblo. Se ha encontrado un cuerpo en la orilla del Sena. Un joven cortesano, con capa real. Alguien que no debió morir. Tribulet escucha y siente el mundo detenerse. Tribulet, en voz baja. Entonces, ya lo saben. Blanca, con calma. No lo acusan. Nadie sospecha de ti. Pero él no responde.
Se encierra en su cuarto y saca un viejo saco de tela, el mismo con el que cargó aquel cuerpo. Lo observa como si aún pesara. Triboulet. Un trozo de tela, y sin embargo, tanto pecado dentro. Esa noche, Blanca lo encuentra sentado en el suelo, murmurando palabras como si se confesara a las paredes. Ella se acerca, lo cubre con un chal, y simplemente se queda a su lado. Blanca. A veces, el castigo no viene del exterior, padre. Viene de uno mismo. Triboulet, mirándola con dolor. He sido bufón de reyes, pero nunca supe reír de mí mismo. Y eso, me hizo cruel. Blanca no responde. Pero aprieta su mano. Y él, por primera vez, no la suelta. Al día siguiente, el pueblo entero habla del hallazgo. Se dice que fue una emboscada, que el joven fue asesinado por ladrones. Nadie menciona al rey. Nadie menciona a Triboulet. Pero la culpa no necesita testigos. En su jardín, el bufón excava con una pala. No siembra. No cosecha. Solo cava. Un niño que pasa lo observa. Niño. ¿Qué hacéis, señor? Triboulet. Busco el fondo. A ver si ahí puedo dejar lo que me pesa. El niño ríe sin entender. Pero Triboulet no sonríe. Ha entendido que la única forma de soportar su error es aceptarlo. Esa misma noche, Blanca canta para él una canción antigua. Una que solía tararear cuando era niña. Blanca, cantando. La luna duerme en la rama. El río guarda el dolor. Pero el alma que ama en silencio siempre encuentra su perdón. Triboulet, sin decir palabra, llora. No con lamento, sino con alivio. Porque en esa voz, en esa hija, todavía queda algo de lo que no supo proteger. Capítulo 9. La herida que no cierra. Los días siguen pasando en la aldea como hojas que caen sin ruido. La vida ha regresado a su curso, para todos, menos para Triboulet. Su cuerpo se mueve, pero su alma sigue atrapada en aquella noche junto al Sena. Cada mañana, mira al cielo buscando un signo. No lo encuentra. Triboulet, en voz baja. Los hombres matamos y nos perdonamos. Pero el cielo guarda sus cuentas en silencio. Blanca, en cambio, ha recuperado parte de su luz. Su rostro ha vuelto a sonreír, aunque sus ojos aún guardan el cansancio de lo vivido. Cada vez que ve a su padre, intenta con palabras, gestos o canciones recordarle que aún hay vida por delante. Blanca. ¿Por qué no vienes al río, padre? Hay niños que quieren verte. Dicen que cuentas historias mejor que nadie. Triboulet, sin mirarla. Cuento tragedias disfrazadas de chistes. Y ya nadie necesita más tragedias. Un día, mientras barre el patio, Blanca descubre un pequeño cofre bajo una piedra. Lo abre. Dentro hay retazos de su niñez, una cinta, una carta con su letra infantil, un cascabel del gorro de bufón. Son los tesoros ocultos de su padre. Lo enfrenta esa noche, sin reproche. Blanca. ¿Por qué lo guardaste todo? Triboulet, sorprendido. Porque eras mi verdad en un mundo de farsas. Y ahora, eres mi único recuerdo limpio. Blanca lo abraza. Y por un instante, él se permite abrazarla también. Pero incluso el amor tiene sus límites cuando el pasado no suelta. A la semana siguiente, llega una carta a la aldea. Traída por un mensajero desconocido, sin uniforme, sin bandera. Viene de la corte. Del rey. Triboulet. No pido verte. No espero respuesta. Pero si algún día vuelves a mirar al espejo sin odio, recuerda que en tu silencio también viviste. Francisco. No hay disculpa. No hay perdón. Solo una verdad amarga entre líneas. Triboulet, después de leer. Aun los reyes temen lo que hicieron, cuando las luces del salón se apagan. Guarda la carta. No en el fuego, sino en su ropa, junto al pecho. Y esa noche, cuando todos duermen, sale al bosque. Llega hasta un claro, donde el viento canta entre los árboles. Se sienta, y por primera vez, empieza a hablar en voz alta. Triboulet. No vine a matar. Vine a servir. Y acabé burlándome de la verdad. El rey jugó con mujeres. Yo jugué con el mundo. Y al final, fuimos los dos condenados. Mira la luna. Suspira. Y ríe. Una risa corta, triste,
pero verdadera. A la mañana siguiente, Blanca lo encuentra dormido bajo el árbol. Sus ojos cerrados. Una paz rara en su rostro. Lo despierta con suavidad. Blanca. Padre, ¿soñaste algo? Tribulet, abriendo los ojos. Sí. Soñé que reía, y que nadie sufría por eso. Ella no responde. Solo lo toma del brazo. Lo ayuda a levantarse. Y juntos, caminan de regreso. Lentos. Sin prisa. Porque aunque las heridas no cierren, hay caminos que se pueden seguir. Capítulo 10. Cuando la culpa llama. La calma en la aldea empieza a parecer real. Pero Tribulet sabe que el silencio también puede ser una campana. Una que no suena, pero pesa. Cada paso, cada gesto, cada palabra que no dice, le recuerda lo que fue. Una mañana, mientras riega el huerto, ve a lo lejos un rostro familiar. Un hombre delgado, bien vestido, con ojos atentos. No dice su nombre. Solo se presenta como un viajero en busca de historias olvidadas. Viajero. Se dice que hubo un bufón en la corte de Francisco y que desapareció tras una tragedia. Algunos creen que murió. Otros, que se convirtió en sombra. Yo vine a comprobarlo. Tribulet no responde. Guarda silencio. Pero su cuerpo se tensa. El viajero no insiste. Solo deja una pequeña libreta con una pluma sobre la mesa y se marcha. Blanca, que ha observado todo desde la puerta, recoge la libreta. Dentro, una nota escrita con caligrafía clara. La historia no es lo que hicimos, sino lo que dejamos escrito. Esa noche, Tribulet abre la libreta. Y comienza a escribir. No una confesión. No un alegato. Una memoria. Página tras página, cuenta lo que nadie se atrevió a decir. No como bufón. No como asesino. Sino como padre. Como hombre. No supe amar a tiempo. Y cuando lo intenté, ya no había tiempo. Al día siguiente, se sienta en la plaza del pueblo, libreta en mano. Algunos se acercan. Lo miran como quien mira a un sabio cansado. Él lee en voz alta. No actúa. No bromea. Solo dice la verdad. Y la gente, escucha. Entre los que oyen está un joven muchacho. Un aprendiz de copista. Al terminar la lectura, se le acerca. Joven. ¿Puedo copiar lo que ha escrito? Tribulet. ¿Para qué? Joven. Para que no se olvide. Tribulet asiente. Y entrega el cuaderno. Esa noche, Blanca lo observa desde la puerta. Él se ha dormido con la cabeza recostada sobre la mesa. La vela aún encendida. Sus manos entrelazadas. Su rostro, por fin, tranquilo. Blanca, en voz baja. Si tu historia se guarda, que lo que quede de ti no sea el bufón, sino el padre, que supo callar a tiempo. Días después, en un monasterio cercano, se representa una lectura teatral. El texto, el hombre que hacía reír al rey. No lleva autor. Pero en la última página, aparece una dedicatoria. A la hija que nunca abandonó. Y a todos los que ríen sin saber a quién pisan. La historia de Tribulet empieza a andar por caminos nuevos. Sin máscaras. Sin trajes. Solo con palabras. Y en una banca de piedra, mientras el viento sopla entre los árboles, el antiguo bufón cierra los ojos por unos minutos. Y sonríe. No con rencor. No con pena. Con esa rara paz, que llega cuando ya no se teme a uno mismo. Capítulo 11. El hombre detrás de la máscara. Los días se han vuelto más lentos, más livianos. Tribulet, el hombre que una vez reinó entre carcajadas y veneno, ya no es ni bufón ni fugitivo. Solo es un nombre que la aldea empieza a olvidar, y que él mismo apenas reconoce. Afuera, los niños corren. Blanca enseña a leer en el mismo banco donde él alguna vez pensó esconderse del mundo. Y sin embargo, es allí donde más lo miran. Una tarde, mientras camina por el campo con un bastón, Tribulet se detiene frente a un árbol viejo. Sus ramas secas parecen brazos cansados. Y él, como reflejo, le habla. Tribulet, en voz baja. Tú también tuviste hojas que ya no están. ¿Las recuerdas, o solo las dejas ir? El árbol no responde. Pero el silencio lo acompaña como un amigo fiel. Más tarde,
Blanca lo encuentra hojeando un manuscrito. No es suyo. Es la copia que el joven del pueblo ha hecho de sus confesiones. Está bien escrita. Limpia. Clara. Y lleva un título nuevo. Tribulet. No el bufón, el hombre. Blanca. ¿Te gusta el título? Tribulet, sonriendo. Me asusta. Durante años fui una máscara. Ahora me obligan a mirar mi rostro. Blanca. Y sin la máscara, sigues siendo mi padre. Esa noche, en el centro del pueblo, se organiza una lectura en voz alta. No hay luces ni telones. Solo velas, una silla y muchas orejas atentas. Tribulet no quería asistir. Pero va. No por él. Por ella. Uno de los jóvenes comienza la lectura. Fui bufón del rey. Reí para cubrir mi miedo. Reí para no pensar. Pero cuando mi hija fue manchada por las manos que yo aplaudía, ya no pude reír. La gente escucha. Nadie interrumpe. Y cuando la lectura termina, nadie aplaude. No por indiferencia, sino por respeto. Tribulet se retira en silencio. Pero no se esconde. Sube a su pequeña habitación, se sienta frente a la ventana, y por primera vez, escribe algo nuevo. No una memoria. No un arrepentimiento. Una carta. Francisco. Nunca fuimos enemigos. Éramos dos rostros del mismo juego. Tú tenías la corona. Yo, la risa. Ambos creímos ser invencibles. Hoy no deseo venganza. Solo espero que cuando tú también envejezcas, tengas una hija que te mire con amor. Eso, será tu redención. No la enviará. Pero al terminar de escribirla, algo dentro de él se suelta. Al día siguiente, el cura del pueblo lo encuentra en la iglesia. De rodillas. Sin decir palabra. No está rezando. Está escuchando. Al salir, le dice. Tribulet. El silencio es lo único que nunca burlé. Y por eso, es lo único que aún me perdona. El cura no responde. Solo le aprieta el hombro. Y en ese gesto, hay más bendición que en 100 sermones. El pueblo ya no lo mira como bufón. Lo mira como un viejo sabio que supo perder y aprender. Y Blanca, desde la puerta de casa, lo observa regresar con pasos lentos. Y piensa. Blanca. Nunca fue el bufón el que necesitaba redención. Era el hombre que vivía dentro, pidiendo salir. Capítulo 12. Ecos de un reino lejano. El tiempo avanza como si la aldea estuviera fuera del mapa, suspendida en un rincón donde los días son más largos y las heridas, más suaves. Para Tribulet, cada mañana es una extensión del mismo pensamiento. Aún estoy aquí. Pero un día, una figura inesperada rompe esa quietud. Un jinete llega al pueblo con ropas polvorientas y capa azul oscura. No pregunta por hospedaje. Solo por un nombre, Tribulet. Los niños lo miran con curiosidad. Los adultos, con cautela. Blanca, al escuchar el alboroto, se acerca al visitante. El hombre, cortés y serio, le entrega una carta sellada con cera real. Es del rey. No busco redención. Pero cada día desde aquel, me he preguntado si aún vives. Y si sigues escuchando la risa de otros con la misma herida que te dejé. No te escribo como rey. Te escribo como hombre. Francisco. Blanca lee la carta en voz baja. Luego se la entrega a su padre, sin decir palabra. Tribulet la sostiene como si pesara una vida entera. Tribulet, mirándola. ¿Qué se responde a quien te quitó el mundo y te dejó vivo? Blanca. Tal vez no se responde. Tal vez solo se vive mejor, y se deja que él lo sepa. Esa noche, Tribulet no cena. Camina solo por el campo, bajo una luna alta que parece oírlo sin juzgarlo. Se sienta junto a un arroyo y habla. No a la luna. No a Dios. A Francisco. Tribulet, al viento. No fuiste el único culpable. Yo también reí demasiado, y tarde. Hace una pausa. Luego agrega. Tribulet. No te maldigo. Pero tampoco te absuelvo. Te devuelvo el silencio que me diste. Que lo lleves contigo. Al día siguiente, le entrega al jinete una pequeña hoja doblada, sin firma, sin escudo. Dentro, una sola frase. Quien aprende del dolor, no necesita perdón. El mensajero parte.
Blanca observa a su padre mientras vuelve al jardín. Lo ve tomar una pala, sembrar unas semillas nuevas. Blanca. ¿Y ahora qué plantas? Tribulet. Romero. Dicen que es para la memoria. Tal vez así crezca lo que valga la pena recordar. Y sonríe. Por primera vez, sin sombra. El resto del día transcurre con una calma especial. Tribulet se sienta en el mismo banco donde antes solía leer. Esta vez no lleva libros. Solo observa. Los niños jugando. Las madres charlando. Un anciano tocando un laúd. Y en ese instante, entiende. El mundo puede continuar sin rencor. Solo hay que permitirle hacerlo. Por la noche, escribe algo nuevo. No una historia. No una confesión. Un deseo. Si alguna vez alguien habla de mí, que no lo haga como del bufón, sino como de un hombre que supo perderlo todo. Y aún así, aprendió a sembrar. Blanca entra en la habitación. Lo ve con la pluma en la mano. Se acerca y lo abraza desde atrás. Él no dice nada. Solo cierra los ojos. Y por dentro, agradece seguir respirando. Capítulo 13. Donde todo florece lento. La primavera ha llegado a la aldea. No con explosión, sino con susurros. Las flores brotan tímidas, el aire huele a tierra renovada y el huerto de Tribulet comienza a dar frutos. Las manos que antes empuñaban veneno en forma de palabras, ahora sostienen ramas de romero, hojas de albahaca y flores silvestres que Blanca recoge para adornar la casa. Blanca, con una corona de margaritas. ¿Y si hiciéramos una fiesta? Tribulet, riendo. ¿Una fiesta para un bufón jubilado? Blanca. No. Una fiesta para celebrar que no somos quienes fuimos. Él no responde, pero su sonrisa habla por él. La aldea acoge la idea. Los vecinos preparan platos simples, músicos ensayan melodías, los niños recogen piedras pintadas como si fueran monedas antiguas. No hay nobleza, ni salón de mármol, pero hay algo mejor, una alegría sin precio. La noche del festejo, Tribulet se sienta en el banco central. Nadie lo obliga a hablar. Pero cuando el juglar local se le acerca con un laúd y le ofrece contar la historia del hombre que hacía reír a los poderosos, todos miran a Tribulet. Tribulet, tras una pausa. No contéis esa historia hoy. Contadla de una hija que supo sostener el alma de su padre. El juglar obedece. Y lo que sigue es una balada sencilla sobre el amor filial, sobre el perdón, sobre lo que florece después del naufragio. Blanca, emocionada, se le acerca al final de la canción. Blanca. ¿Sabes qué quiero ahora? Tribulet. ¿Qué? Blanca. Una vida sin secretos. Sin temer que alguien me vea. Quiero que sepan quién soy, y de dónde vengo. Tribulet la mira. Le cuesta. Pero asiente. Al día siguiente, Blanca reúne a los vecinos. Habla sin temblores. Les cuenta que su padre fue el bufón más famoso de la corte. Que fue temido, odiado, y al final, perdonado por ella. Nadie se espanta. Nadie lo echa. Una mujer mayor se le acerca. No sois el único que carga con un pasado. Aquí solo importa lo que hacéis con él. El perdón del pueblo, aunque nunca pedido, llega como una lluvia leve. Esa misma tarde, Tribulet escribe una carta. Esta vez, no para el rey. No para él. Para Blanca. Hija. Si algún día yo no estoy. Recuerda que no fui un buen hombre. Pero lo intenté. Y que cuando todo parecía acabado, tú me enseñaste a empezar. No se la da. La guarda entre las páginas del cuaderno donde el joven copista escribió su historia. Esa noche, ambos caminan hasta el claro del bosque donde él solía hablar solo. Ahora caminan juntos. Tribulet. ¿Sabes qué aprendí hoy? Blanca. ¿Qué? Tribulet. Que el mundo no siempre necesita justicia. A veces solo necesita verdad. Se sientan bajo el mismo árbol del capítulo anterior. Y esta vez, no necesitan hablar. La luna los mira. Y por fin, no hay nada que esconder. Capítulo 14. Lo que el alma guarda. El verano comienza a dorar los campos de trigo. Las ventanas están abiertas. Las risas de los niños se cuelan por los corredores de la casa donde viven Tribulet y Blanca. Ya no hay escondites, ya no hay disfraces. Pero en medio de la rutina tranquila,
Tribulet despierta una mañana con el pecho apretado. No por miedo. Ni por culpa. Sino por una certeza. Tribulet, mirando el cielo. He llegado al final del camino. No lo dice con dolor. Lo dice como quien ha terminado de escribir una carta muy larga y se dispone a sellarla. Ese mismo día, llama a Blanca. Tribulet. Hija, ven. Quiero hablarte sin prisa. Se sientan juntos en el huerto. La tierra huele a vida. Él toma su mano. La mira con una ternura que antes no sabía mostrar. Tribulet. Quiero pedirte algo. Solo una cosa. Cuando me haya ido, no me recuerdes como el bufón del rey. Ni siquiera como tu padre. Recuérdame como alguien que aprendió a amarte. Blanca llora, pero no con tristeza. Llora como se llora cuando alguien encuentra la paz que buscaba. Blanca. No tengo otro modo de recordarte, padre. Porque cuando perdiste todo, me diste lo único que no se roba, la verdad. Esa noche, Tribulet saca su cofre más viejo. Dentro, guarda las cartas que nunca envió, los objetos que marcaron su pasado. Una pluma rota, una pequeña máscara, una cinta de Blanca cuando era niña, y un último papel en blanco. Lo mira. Suspira. Y escribe una sola frase. Perdonarse, es dejar de vivir con el eco del error. Lo deja encima del escritorio. No lo firma. No necesita hacerlo. Esa madrugada, el cuerpo de Tribulet ya no despierta. Está sentado en su silla, como si aún escuchara una historia en voz baja. La vela se ha consumido. Su rostro, tranquilo. Sus manos, cruzadas. Blanca lo encuentra con el primer rayo de sol. No grita. No se derrumba. Solo lo abraza. Y en su abrazo, hay despedida y gratitud. El pueblo entero acude a su entierro. No como bufón, ni como personaje de escándalo. Sino como uno de los suyos. Uno que cayó, se levantó, y aprendió a caminar descalzo sobre su historia. El joven copista, que aún guarda los textos de Tribulet, lee unas líneas en voz alta frente a todos. El rey se divierte. Pero el bufón, al final, fue quien entendió lo que cuesta cada risa. Y lo que vale una lágrima sincera. Blanca guarda la carta de su padre en su pecho. Sigue enseñando a los niños, sigue cantando en las mañanas. Pero cada vez que alguien le pregunta por él, solo responde. Blanca. Fue un hombre que rió mucho, hasta que supo amar en silencio. El árbol bajo el cual él solía sentarse ahora florece como nunca. Y nadie osa cortarlo. Porque hay raíces que ya no son de este mundo. Capítulo 15. El silencio que honra. Ha pasado un año desde la muerte de Tribulet. El árbol donde solía sentarse ahora da sombra al banco donde Blanca lee cuentos a los niños del pueblo. Las flores crecen alrededor sin ser sembradas. Como si la tierra recordara al hombre que, en vida, aprendió a llorar sin escándalo. El pueblo ya no habla de bufones ni de reyes. Habla de él, como quien recuerda una historia que aún duele, pero que ya no pesa. Un día, un viajero forastero, con vestimenta elegante y rostro pensativo, llega a la aldea. No se presenta, pero pregunta por la joven maestra, la hija del hombre que antes usaba campanas en la cabeza y sombra en los ojos. Es un emisario real. No trae órdenes. Ni sellos. Solo un libro en la mano, una edición encuadernada con oro del texto Tribulet, el hombre que supo perder. Cuando se lo entrega a Blanca, le dice: Emisario. El rey mandó imprimir solo 100 ejemplares. Y pidió que uno, lo tuvieses tú. Blanca, en silencio, lo recibe con las 2 manos. Blanca. ¿El rey? Emisario, bajando la mirada. No pidió perdón. Pero ya no ríe igual. Esa noche, Blanca lee el libro al pie del árbol. Cada palabra resuena como si su padre hablara a través del papel. Y al llegar a la última página, encuentra algo que no había leído antes. Una dedicatoria, escrita de puño y letra por el rey Francisco I. A quien supo enfrentarme sin espadas. A quien me arrancó la risa, y me enseñó el peso de una lágrima. A Tribulet. El único que me dijo la verdad sin dejar de temblar. Blanca cierra el libro. Mira al cielo. No dice nada. Porque hay frases que solo deben vivirse. Al día siguiente, ella coloca ese ejemplar dentro de una caja de madera,
junto a la cinta que usaba de niña, la carta de su padre, y una pequeña flor seca del huerto. La entierra bajo el árbol. No como despedida, sino como raíz. Pasan los años. Blanca sigue enseñando. El pueblo crece. Los niños aprenden a leer con la historia de un hombre que, antes de morir, aprendió a vivir. Y cuando alguien nuevo pregunta, ¿quién fue Tribulet? Ella sonríe. Blanca. Fue la prueba de que incluso el que más se equivoca, puede encontrar la redención si es capaz de amar a tiempo. El viento sopla entre las ramas del árbol. Las hojas caen como memorias, suaves, sin ruido. Y en el silencio que queda, se escucha paz. Gracias por acompañarme hasta el final de El Rey se divierte de Víctor Hugo. Si esta historia te ha tocado el corazón, te invito a apoyar el canal con un me gusta, suscribirte y compartirla. Porque las buenas historias no mueren, si alguien las escucha. Hasta la próxima obra.